Гульня створана ў фармаце харор і тэкставых паведамленняў. 25 жыццёвых гісторый пра чалавека і абставіны ў фармаце трылера. Герой трапляе ў кому і падарожнічае па ўспамінах і заганах для таго, каб зноў сутыкнуцца з выбарам у мінулым. І вось тут ужо ад гульца залежыць вынік. Умоўна іх тры: станоўчы, адмоўны і нейтральны. Узроставы крытэрый толькі 18+. Ідэя гульні ўзнікла 3 гады таму з падачы сябра, які распавёў пра іншую камп'ютарную гульню. Андрэй яе прайшоў і вырашыў зрабіць сваю. Я понимаю, что надо как бы либо делать, либо не делать. Концепт уже в башке собран есть. Команда наполовину, но есть собранная, то есть есть люди, которые начнут это все делать, а потом я понимаю, что я уже доберу. Но как бы морально было тяжело стартануть. Я бок о бок с игростроем каждый день, я играю и пишу, и все, то есть как бы, а момент с тем, чтобы делать игры, это прям тяжеловато. У камандзе распрацоўшчыка і мама Андрэя Тацяна. Жанчына працуе выкладчыкам англійскай мовы. Яна і займалася перакладам гульнявых тэкстаў. У тандэме, адзначае жанчына, працуюць актыўна і ў сямейных справах. У Андрэя дзіцячы цэрэбральны параліж. Доўгі час ён не мог хадзіць самастойна. А 8 гадоў таму хлопчык з-за памылкі медыкаў атрымаў інваліднасць. Але рос вельмі цямлівым і разумным. Нават чытаць навучыўся за тыдзень. Я его очень сильно люблю. Мы сделали все, что могли, я считаю. Вот, потому что на свои 19 лет он много где побывал, много видел. Мы старались сделать не только, чтобы развить его как-то физически, но и морально, духовно. У него абсолютно есть понятие, что хорошо, что плохо. Слава богу, научили этому, вот, заложили. Поэтому дальше уже пусть развивается сам, пусть стремится, как я говорю, всегда следуй за своей звездой. Андрэй часу не губляе і разам з камандай працуе ўжо над новай гульнёй аб касмічных героях. Яе аўдыторыя на гэты раз самыя маленькія, але ў распрацаванні псіхалагічнай гульні магчымы працяг у залежнасці ад водгуку аўдыторыі. Можна нават стаць сааўтарам гульні. Есть куча ребят, которые прям, у них идей валом, они могут писать крутые сценарии. И я хочу, чтобы вот пройдя нашу игру, потому что игра ориентирована вот прямо на таких людей, прямо на тех, кто вот любит читать, любит крутые сценарии. Поэтому это вот наша аудитория. В конце игры вас будет ждать специальные сообщения. Вы сможете прислать на почту сценарий. Ужо праз паўтара месяца гульня з'явіцца і ў плеймаркеце. Яўгенія Мароз, Аляксандр Свіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».